Diolch i ni wedi. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod i geisio dy wyneb i dyddoli di ac i ddyrchafu dy enw. Ac i ni yn gofyn am nerth i wneud hyn ac y bydd y cyfan a wnawn y prynhawn hwn yn dwy'n clod i enw di. Tyrd felly'n plith, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch i ddechrau trwy ganu'r Carol rhif 22. O deuwch ffyddloniaid oll dan orfoleddi, o deuwch i Fethlehem dref. Carol rhif 22, gwni sefyll i'w chanu. Ei enw ef Iesu. Hwn fydd mawr ac a elwyr yn fab y goruchaf ac iddo y rhydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa i dad Dafydd. Ac efe adeir nasar di Jacob yn dragywydd ac ar ei frenhiniaeth ni bydd diwedd. O mae'r addywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn, gan nad adwain i ŵr. Yr angel atebodd ac addywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf ath gysgoda di, am hynny hefyd y peth sanctaidd a aner ohono ti a elwyr yn fab Duw. Ac gwele Elisabeth y Gares y mae hithau wedi beichiogi ar fab yn ei henaint, a hwn i'r 6 mis iddi hi, yr hon a elwyd yn amlhantadwy. Canis gyda Duw ni byd dim yn amhosibl. A dywedodd Mair, wele wasanaethyddes yr arglwydd bydde di mi yn ôl dy air di, a'r angel aeth ymaith oddi wrthi hi. A mae'r y gyfododd yn y dyddiau hynny ac a aeth i'r mynydd dir ar frys i ddinas o Jwda ac a aeth i mewn i di Zacharias ac a gyfarchodd well i Elisabeth a bu pan glybu Elisabeth y gyfarchiad Mair i'r plentyn yn ei chrodd hi lamu ac Elisabeth a lanwyd o'r ysbryd glân. A llefain a wnaeth a llef uchel a dywedyd bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd a bendigedig yw ffrwyth y dy groth di. Ac o bale y mae hyn i mi fel y delai mam fy arglwydd ata fi. Canis wele cyntedd y daeth lleferydd y gyfarchiad i clistiau, y plentyn a lamodd o lawenydd ym nghroth. A bendigedig yw'r hon a gredodd, canis bydd cyflawniad o'r pethau a ddywedwyd wrthi gan yr arglwydd. A dywedodd Mair, y mae fy enaid yn mawr hau'r arglwydd, am hysbryd a lawenychodd a niw fy iachawdwr.
Cynnes y fe a edrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus, o blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig. Cynnes yr hwn sydd â lluog a wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drigaredd sydd yn oes oesoedd ar yr rhai a'i hofnant ef. Fe a wnaeth gadernid a'i fraich, fe a wasgarodd yr rhai beilchion y mwriad ei calon, fe a dynodd i lawr y cedir no'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd yr rhai isel radd. Yr rhai newynog a lanwodd fe a phethau da, ac fe a anfonodd ymaith yr rhai golidog yn weigion. Fe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio ei drigaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau Abram a'i had yn dra gywydd, a Mair arhosodd gyda hi ynghylch 3 mis, ac a ddychwelodd i'w thi ei hun. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma i geisio dy wyneb, i ddyrchafu'd enw, i ganu dy glodydd, cyn i yn ymuno yn yr fawlgan honno o Dduw, yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch amdano, yn diolch am ei barodrwydd, am ei efuddod i ddod yma'n wirfoddol, iddo ddod i'r ddeiar hon, i fyd a fyddai yn ei gysau, a fyddai yn ei ladd, yn ceisio wared y byd o'i bresenoldeb yn llwyr. Petai'r byd yn gallu gwneud hynny, yna mi fyddent wedi tawelu pob sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r byd dal wrthi yn gwythio'r arglwydd Iesu Grist allan o'r byd yma, ac yn ceisio tawelu bob ynganiad o'i enw ac o'i efengil. Ond o Dduw, i ni yn ddiolchgar dy fod ti yn Dduw sydd goruwch y byd, yr wyt ti yn holl a lluog, ac yn diolch fod y fab wedi dod yn ifydd i'r byd yma, ac iddo rhoi ei einioes trosom ni, ac yna i ddatgyfodi ar y trydydd dydd yn fuddugoliaethus. A'i fod dal yn teyrnasu nawr, ei fod yn Dduw holl a lluog, nad yw'r byd wedi llwyddo i dywelu, nad yw Satan wedi cael gwared ar yr arglwydd Iesu Grist, na i ddylanwad. Ac i ni yn diolch dy fod ti yn rheoli pob dim, o Dduw fod y byd wedi troi cefn, bod y byd yn ymddangos fel ei fod y tu hwnt i bob gobaith, wyt ti dal goruwch pob enw arall, wyt ti dal yn holl a lluog. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod un plith unwaith eto, a byddwn ni yn cael gweld dy fawredd, dy ogoniant, dy nerth, unwaith eto ar waith yn y wlad hon. Gwlad sydd wedi profi o'th nerth di dro ar ôl tro. Ond o Dduw, mae'r blynyddoedd wedi hedfan heibio. Mae'n ymddangos fel ei fod wedi bod cenedlaethau yn ôl ers i ti ymweld at bobl yma yn ein gwlad ni. Ond o Dduw, i ni yn credu ei fod yn bosib i ti ddod yn ôl unwaith eto, ac i ti yn gallu meddalhau y galon caletaf, wyt ti yn gallu dod ar rhai sydd yn gwbl mewn tywyllwch, allan o'i tywyllwch i oleini yr efengil. Ac felly ni'n gofyn hyd yn oed heddiw ar ei ti weithio'n rymus yn ein plith, i ti yn ystod y cyfnod arbennig hwn, cyfnod hyfryd o Dduw, i ni yn ddiolchgar am gyfnod fel hon yn ystod y flwyddyn, i ni'n gallu mwynhau y pethau arbennig yma, ac yn gweddio Dduw, yn ystod y dyddiau yma, y bydd na bobl yn ystyried gwir pwrpas y Nadolig, gwir pwrpas bywyd, ac y byddant yn dod i geisio dy wyneb di, ac y byddant yn dod i'r man hwnnw, y byddant yn troi o'i pechod ac yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i ddwy'n pobl at y ti dy hun, i ti fod yn bresennol yma gyda ni nawr, i nerthu'n haddoliad, i ni'n gofyn i ni bob yr un i wybod ac i brofi o'th y gwmnïaeth yma yn ein plith. Felly o Dduw, trigyrha bendithiau'n hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu Carol rhif 7. Seithfed Carol, cydseiniwn lawen gan mewn hwyl yn fawr a man, ac na fydded neb yn drist heddiw ganed Iesu Grist. Carol rhif 7, gewn ni sefyll i'w chanu. Fe ddawn testyn o'r Efengil yn ôl Luc y benod gyntaf ac adnod 46 a 47. Luc 1 adnod 46 a 47. A dywedodd Mair, y mae fy enaid yn mawr hair arglwydd am hysbryd a lawenychodd yn niw fy iachawdwr. Nawr, penodau i ni'n edrych arni yn benodau cyfarwydd iawn, ac os o bob rhan o'r ysgrythyr fyddwch chi'n gallu dadle bod y mwyafrif o'r byd, beth bynnag yw eu cefndir nhw, falle wedi clywed rhywbeth am hanesion a geir yma. Ond hyn sydd mor bwysig yw cofio mae hanes sydd yma. Mae nid stori, a dyna'r peryg pan i chi yn gweld yn yr ysgolion ac hyd a lled y wlad rhyw ddramau yn cael ei wneud o hanes y geni. Ac plant yn clywed yr hanes yn cael ei ddarllen, ond falle bod na duedd ond oes na, bod pobl yn ei ddarllen efo rhyw fath o stori fach ddychmygol. Ac mor bwysig yw cofio mae hanes yw y cyfan. Bynnag llyfr i chi'n darllen am hanes, ond nid yw e'n rhwydd iawn i ddarllen fel rhyw ddigwyddiad sydd ddim yn effeithio arno ni rhyw lawer. P'nai hanes Cymru yw e, neu hanes rhyw wlad, neu rhyw ryfel. Ac darllen am hanes rhyfel byd. Chi'n haml iawn yn gallu meddwl, wel ie, dwi'n gwybod effeithio, ond i chi ddim wedi dod i ddeall erchylltra y rhyfel sydd yn cael ei ddisgrifio. Falle bod chi'n gwybod pa ddyddiad oedd yr hanes rhyfel byd cyntaf a'r ail rhyfel byd. Chi'n gwybod pa wledydd oedd yn ymwneud â'r rhyfel.
ond dyw'r darllen y llyfr falle i ni heddiw sydd ddim wedi bod yn rhan o'r genhedlaeth honno, ddim rhyw lawer o help o dro i dro, achos o'n i bai bod yna rhyw sgil arbennig gyda chi yn gallu mynd mewn i'r hanes ac dychmygu'r peth. Dim ond hanes yw e, dim ond stori fach yw e. I falle pan glaniodd y bobl yna ar y treithau yn Normandy a cael ei lladd yn syth a cael ei brifo yn erchill. I ni'n gwybod na, ond rhyw ddigwyddiad yw e ymhell nôl, a dwi'n mynd effeithio na fi o gwbl, byddai'n codi bore fory'r un peth, bydd yn malio dim byd am beth ddigwyddodd pryd hynny, dwi'n gwybod mae'n dris, ac i chi gallu mynd i'r pwynt, i'ch meddwl, oedd e'n beth erchill i ddigwydd, fel glywson ni bore yma am Herod, i ni'n gwybod hanes Herod, ac am ei erchylltra fe, ond faint o'n ni sydd i eistedd lawr a meddwl pa modd erchill oedd y digwyddiad. Mae e'n rhywbeth sydd wedi digwydd blynyddoedd yn ôl. A mae bron iawn, bob hanesyn yn rhyw stori yn ein meddyliau ni. Ac yr un peth fan hyn yn y Beibl. I ni'n gallu edrych ar hanes y geni ac yn meddwl amdano fel stori'r geni. Ac ddim yn dychmygu bod e wedi digwydd, bod na ryw achlysur fel sy'n cael ei ddisgrifio fel hyn, wedi digwydd, fod na gymeriadau fel Mair wedi bod ar y ddaear yma. Yr oedd Mair wedi cael ei geni, yr oedd hi wedi tyfu, fe gwrddodd i dyn o'r enw Joseph, fe fuon nhw briodi, gafon nhw blant, ac i ni'n gwybod yr hanes, ac i ni'n meddwl, yr oedd na bobl, mi roedd Mair a Joseph yn gallu sgwrsio gyda'i gilydd, mi roedden nhw'n bobl fel chi a fi, a theimladau fel chi a fi. Ond faint ohono ni sydd yn euog, fel ym mhob peth hanesyddol, i ni'n gadael iddo fe fynd fel rhyw stori, ac ddim yn meddwl am yr hyn sydd wir wedi digwydd. Wel, dyma beth sydd fan hyn, mae'n hanesyn anhygol. Lle mae Gabriel yn dod ac yn rhoi neges i yma, dychmygwch cael neges. Dychmygwch beth oedd y fel i Mair. A do 30 a dywedodd yr angel wrthi. Dyma beth mae'r angel yn dweud wrth Mair. Nac ofna Mair, canis ti a gefais ffafr gyda Duw, a gwele ti a gef ei chiogi yn dy groth, ac a esgori ar fab, ac a elwi ei enw ef Iesu. A mae hwnna'n ddigwyddiad rhyfeddol. Yn ddigon i ddychryn unrhyw un. Ond oedd Mair ddim yn deall ac yn gwybod oedd yn amhosibl ei bod hi wedi beichiogi. Oedd hi'n gwybod oedd e ddim yn bosib ei bod hi'n feichiog. Adnod 34, a Mair a ddywedodd wrth yr angel, pa fodd y bydd hyn, gan nad adwain i ŵr, a'r angel a tebodd ac a ddywedodd wrthi, yr ysbryd glân a ddaw arna ti, a nerth y goruchaf, ath gysgoda di, am hynny hefyd y peth sanctaidd, a aner ohono ti, a elwyr yn fab Duw. Na fe ddigwyddodd hynny. Ac wedi clywed am Elizabeth, ei bod hi hefyd yn feichiog. Aeth Mair yn syth ati ar daith hir ac anodd, yn gwybod byddai Elizabeth yn deall arwydd o cad a rhyfeddod yr hyn oedd hi newydd i brofi ac oedd wedi digwydd iddi hi. A dyna chi gyfarfod. Ydych chi ddychmygu'r cyfarfod? Yn aml, pan i chi meddwl am bobl diwiol, ysbrydol, y person sydd yn neidio, fi'n meddwl, un yn ywedig, os chi'n meddwl am fenywod, yw Mrs Lloyd Jones a pobl tebyg. A un arall oedd Mrs Omri Jenkins, dyna chi ddwy. Mrs Lloyd Jones a Mrs Omri Jenkins, allwn ni ddim dychmygu cyfarfod gwell. Beth yw rhywun yn gwahoddi de, i cael paned o de a cael hanner awr fach gyda rhywun, ddwy fenyw, dyna pwy fysa ni wedi licio cael, i fynd atyn nhw, a byddwn ni'n gallu dychmygu beth oedd y sgwrs. Cael Mrs Lloyd Jones yn treulio amser yn ein cartre ni pan o'n i'n ifancach, yn anhygol. Pobl mor ysbrydol. A dyma beth byddwn ni'n dychmygu. Dyma chi gyfarfod Elizabeth a Mair yn dod at ei gilydd i drafod y digwyddiadau. Adnod 41, a bu pan glybu Elizabeth, gyfarchiad Mair, i'r plentyn yn ei chrodd hi lamu. Ac Elizabeth a lanwyd o'r ysbryd glân. Dyna chi, mae rhaid bod y cyfarfod yma yn gyfarfod anhygoel. Fe lamodd y baban yng nghroth Elizabeth. Oedd yn ymwybodol o ryfeddod y digwyddiad. Nid fel mae baban yn symud yn gyffredin, a chi'n gweld y droed yn cicio neu'r dwrn yn gwythio allan. Nid rhywbeth mor syml yna. Mae hwnna'n ryfeddol. Mae hwnna'n brofiad byth gofiadwy i weld y symudiad, y plentyn yn y bol, a chi'n gweld y symudiadau. Wel, fan hyn, mae rhywbeth mwy, mae'n rhywbeth hanesyddol fan hyn. Fe symudodd y baban mewn ffordd mwy rhyfeddol nag o'r blaen. Wel, wrth gwrs bysau, byddwch chi'n disgwyl i fod e.
Yr oedd hwn yn fab Duw ar y ffordd yn cael ei ddatgan bod Mair yn mynd i cael y baban yma sy'n mynd i fod yn fab i Dduw. Felly dim syndod bod y baban yng Nghrodd Elizabeth yn ymateb yn y fath ffordd. Dyma i chi ddigwyddiad oedd yn mynd i draws newid hanes y byd. Ac mae Elizabeth yn llawenhau. Chi'n gweld, dyma i chi ras a gostyngeidrwydd. Ei bod hi yn hun na Mair, ei bod hi'n llawenhau. Bod Mair a mwy o anrhydedd na hi, bod mab Duw yn mynd i cael ei eni iddi hi. Roedd fath bresenoldeb yno, ger ei blinder corfforol wedi'r daith. Chi'n gweld brwdfrydedd ac egni Mair wrth iddi ganu'r fawl gan hon. Mae dealltwriaeth amlwg ganddi o'r hyn oedd wedi digwydd ac yr hyn oedd i ddigwydd. Roedd yn amlwg bod Mair yn ddynes oedd yn gyfarwydd â gair Duw, achos i ni wedi gweld pobl yn cymharu y gân a iaith y salmau ac hefyd y tebygolrwydd rhwng can Mair a chan Hannah yn Samuel. Felly mae'n amlwg y peth naturiol i Mair oedd wrth iddi ganu clodydd ei Duw a'i harglwydd. Mae'r iaith Beiblaidd yma'n dod, yr oedd yn mor debyg i'r caneuon eraill o fawl sydd wedi bod. Felly mae'n naturiol i chi'n gweld yr oedd hi wedi cael ei treiddio yng Ngair Duw, ac felly mae'r moliant yn dod allan o'i gennau hi wrth iddi ganu clodydd ei harglwydd. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr hanesyn yma ac yn gweld cyflwr isel Mair, ac yn ail bendithion y gwaredwr ac yn drydydd y fawlgan yma'r can o fawl. Wel, yn gyntaf cyflwr isel. Ni'n dysgu llawer o fywyd Mair, o'r hyn dylsyn ni fod. A'r cam holl bwysig, y pwysicaf, y cam cyntaf yna, yw deall rhywbeth amdano ni yn hunan. Dyma yw problem dynoliaeth, nad oes unrhyw ddeyrnadaeth amdano nhw eu hunan. Mae meddwl pobl ohonyn nhw hunan mor bell ohoni. Maen nhw wedi camddeall yn llwyr. Beth ydyn nhw? Chi'n clywed pobl yn dweud bod nhw'n mynd i ceisio dod o hyd iddyn nhw hunan. A does dim syniad yno am beth maen nhw'n sôn. Be maen nhw eisiau yw cael mwy o amser i fwynhau a chwarae o gwmpas. Dyn nhw ddim yn mynd i chwilio i weld beth ydyn nhw neu pwy ydyn nhw. Chos petai nhw, bydden nhw'n dod o hyd i'r peth, petai nhw'n gweddio i Dduw, dangos i fi beth ydw i, mi fydde fe'n dangos iddyn nhw. Ond dyn nhw ddim yn gofyn hynny, be maen nhw eisiau yw chwilio ac cael rhyw brofiadau newydd. Ond fan hyn, mae Mair yn deall hi'n iawn. Mae Mair yn gwybod pwy yw hi, ar hyn oedd hi. Mae'n gwybod mae nid ohoni hi oedd y fraint. Mae'n deall na. Doedd ddim byd i wneud gyda Mair bod hi wedi cael y fath fraint. Mae'n gwybod bod y cyfan o Dduw o'i ras, o'i syfraniaeth adnod 46, a dywedodd Mair, y mae fy enaid yn mawrhau'r arglwydd. Dwi'n mynd dweud, y mae fy enaid yn fy mawrhau fi fy hun, a fe blygau lawr o flan fi fy hun. Dwi'n mynd dweud y fath beth, dyna beth mae cymdeithas yn dweud. Ond Mair yn dweud y mae fy enaid yn mawrhau'r arglwydd. Mae di deall hi. Mae hi am ddyrchafu'r arglwydd wrth iddi glywed bod hi yn mynd i roi genedigaeth i fab Duw. Mae wedi rhyfeddu at y peth ac mae'n plygu yn ostyngedig ac mae'n rhoi clod i Dduw. Does dim byd fan hyn sydd yn tynnu sylw at i hi o'r na trychineb ei glwysi heddi. Sawl un yn does lle maen nhw'n addoli Mair ac yn gweddio at Mair ac yn dyrchafu Mair ac yn ei delwau o Fair. Does dim byd o'r fath fan hyn yn y ysgrythur. Mae Mair yn ceisio dyrchafu'r arglwydd. Dyna beth mae hi eisiau gwneud. Ac mae'r cyfan o Dduw, sydd yn deilwng o'r clod a'r mawl. Mae'n gwybod na fyddai hyn yn bosib iddi fod yn feichiog. Ac yn sicr, o ystyried mawredd yr un oedd yn ei chroth, mae'n rhyfeddiad, adnod 32, hwn fydd mawr, ac a elwyr yn fab y goruchaf, ac iddo rhydd yr arglwydd Dduw o'r seddfa ei dad Dafydd. Mae'n gwybod rhyfeddod a mawredd y digwyddiad. Mae Mair yn gwybod nad oedd hi yn rhywun arbennig, adnod 48, canis e fe a edrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus. O blegyd wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wynfydedig, ond mae'n deall, mae wedi dweud, fe a edrychodd ar weiledd. Mae'n gweld ei hunan fel rhywbeth gwael.
Mae'n gwybod yr hyn oedd ei safle, roedd hi'n forw'n dlawd yn sicr o ran y naturiol, mi roedd hi yn dlawd ac roedd hi wedi dyweddio a sair gyda Joseph a oedd hefyd yn dlawd. Doedden nhw ddim yn bobl cyfoethog, doedden nhw ddim yn bobl pwysig. Ddim yn unrhyw un arbennig o ran statws o fewn cymdeithas, doedden nhw neb fel y mwyaf, pob un ohono ni fan hyn, a neb. Dydyn ni ddim yn bobl pwysig, a dyna beth oedd Mair. Doedd hi ddim yn bwysig, doedd hi ddim o dras pwysig. Dim teulu enwog, doedd dim cyfoeth yn ei theulu, roedd hi'n dlawd. Doedd hi ddim yn rhywun adnabyddus yn bert, neu a llais soniarus, neu a rhyw ddoniau arbennig, ond dyna fel mae cymdeithas heddi. Ond nid yw cymdeithas heddi yn dyrchafu pob math o bobl ac yn gosod pwysigrwydd ar ei barn hyd yn oed, gan amla pobl sydd wedi byw bywydau reit hunanol, falle anfoesol hyd yn oed, ond dyna be fydde cymdeithas. Petai cymdeithas yn cael dewis fam i fab Duw, mi fyddech chi'n gallu gweld, mi fydde nhw'n rhaglenni teledu a rhyw bleidleisio mynd ymlaen, ac mi fydde yna lot o dwyll yn mynd ymlaen, achos wedyn fyddech chi'n cael gwared ar y pobl cyffredin, fel chi a fi, ac yna fyddech chi'n cael rhywun sydd yn rhywun. Ac mi fydda yna rhyw dwyllio yn y bleidleisio, a mi fydda chi'n llwyddo cael, rhaid ni'n gweithio lan, dyma'r person i ni eisiau, ac bydda gwallt arbennig gan y person yma, mi fydda rhyw olwg ar y croen, a'r llyged yn sgleinio, mi fydda nhw'n bert iawn, a digon o gyfoeth tu ôl iddyn nhw hefyd, a gallu efallai, pwy a wyr, mi fydda chi'n... Dyna'r math o berson mae'r cymdeithas eisiau, rhywun sydd yn llwyddiannus. Mae pobl sydd ddim yn llwyddiannus yn wastraff amser yn ôl cymdeithas heddi. A petai nhw'n dewis rhywun i fod yn fam i fab Duw, bydden nhw ddim wedi dewis rhywun fel Mair, rhywun sy'n dlawd yn neb. Mae yna fwy na hyn, mae Mair yn gwybod, nid yn unig bod hi o gefndir sydd ddim o enw statws nac o gyffoeth, mae hi'n gwybod ei bod hi yn anghennus yn wir ystyr y gair. Roedd Mair yn gwybod cyflwr ei chalon ei hun. Roedd Mair yn ei ddeall hi. Hi oedd y cyntaf i gydnabod nad oedd yn heiddiannol o fawl, nac o addoliad. Doedd hi ddim eisiau neb i weddio at hi. Pam byddech chi'n gweddio i rywun fel Mair? Pam byddech chi'n dyrchafu Mair? Mae hi'n berson fel chi a fi. Roedd hi'n gwybod mae pechadures oedd hi. Un oedd yn isel i safle, mewn angen fel pob un arall. Ganwyd Mair fel ni mewn pechod. Dyna pam yn dweud gweiledd y wasanaethyddus. Edrychodd fe ar weiledd y wasanaethyddus. Mae hi'n wael, mae hi'n gweld, mi rydw i'n wael, mi rydw i'n bechadur, ganwyd mewn pechod, o ganlyniad cwimbadda fe lygrodd pechod holl ddynoliaeth, ac felly fe lygrwyd Mair hefyd. Does dim un wedi osgoi llygredd, dylanwad llygredd pechod, ar wahân i'r un a fyddai'n cael ei eni yn wirthiol trwy ddylanwad yr ysbryd glân i Fair. Doedd neb ar wahân i Grist wedi cael ei osgoi, dyna yw rhyfeddod yr genedigaeth, bod yr ysbryd glân wedi dod arni ac ei fod hi yn feichiog o'r ysbryd glân, ac felly mae hwn yn rhywbeth sydd yn goruwch naturiol, a dyna sut felly mae Grist wedi eni yn ddibechod, ond mae pob un arall wedi ei geni yn bechaduriaeth. Mair hefyd. Oedd hi'n gwybod bod pob pechod yn rheoli yn ei bywyd, yn teyrnasu, bod hi'n gaeth i bechod. Da'i ofyn, ydych chi wedi gweld gweiledd eich calon, eich cyflwr? Ydych chi wedi gweld yr un peth? Mair yn dweud adnod 47, am hysbryd a lawenychodd yn niw fy iachawdwr. Ond nid yw'n dangos i chi eto bod Mair yn gwybod bod angen iachawdwr, gwaredwr arni. Ac felly, os yw'n gwybod bod angen gwaredwr arni, achubwr, iachawdwr, mae hwnna'n golygu bod hi'n deall felly bod angen achub arni. Achos os ych chi'n dweud bod angen gwaredwr arnoch chi, mae angen eich gwaredu o rhywbeth. Eich achub o rhywbeth. Gai ofyn, oes angen gwaredwr arnoch chi yma heddi, neu ydych chi'n meddwl dwi uwch ben hynny, does dim angen gwaredwr arna i. Ond os ych chi yn dweud, os ych chi yn ymuno â phobl yn canu carolau ac yn sôn am Iesu'n dod fel gwaredwr y byd, am beth ych chi'n sôn. Dyma'r broblem gyda cymdeithas unwaith eto, maen nhw'n defnyddio termau fel Iesu Grist yn dod fel gwaredwr y byd,
Ac eto i be maen nhw'n golygu o waredwr y byd? Beth yw diffiniad y gair? A dyna lle mae iaith mor bwysig. Dyna lle mae termau mor bwysig. Bod ni'n deall am be ni'n sôn. Mae nhw'n defnyddio'r geiriau. Mae nhw'n canu fe drwy'r amser. I chi wedi bod ymlith cannoedd o bobl y byd, di-gred, a maen nhw'n canu carolau. Y mae'n anhygoel. Maen nhw'n canu'r geiriau mwyaf anhygoel, yn cyffesu eu pechod, yn cyffesu eu hangen am waredwr, yn cyffesu bod yr Iesu wedi dod yn waredwr y byd, ac eto i gyd, does dim syniad yno am be maen nhw'n canu. Dangos i chi pa mor anwybodus yw'r byd. Does dim ots gyda nhw am iaith ac am eiriau. Os ydych chi yn defnyddio'r gair gwaredwr am Iesu Grist, ac fe ddylsech chi, achos mae yn y Beibl, gai ofyn i chi beth ych chi'n golygu ohono fe. Beth mae e wedi eich achub chi ohono? O beth mae e wedi achub chi? Achubiaeth o beth? Mae wedi'ch gwaredu chi o beth? Wel, mae'r Beibl yn dweud wrthoch chi, ond y broblem fan hyn yw, dyw pobl ddim yn darllen yn bellach mlaen i ddarllen be mae'r Beibl yn dweud bod e wedi achub chi ohono fe. Ond mae'r ysgrythur yn dweud, o'r dechrau i'r diwedd, mae e'n datgan fod Crist wedi dod i roi achubiaeth o bechod, o Satan, o gosbedigaeth, o uffern, am canlyniadau pechod. Dyna beth mae Crist wedi dod i achub. Bydde Mair wedi bod yn ymwybodol o'r diffyg ynddi hi, o'r gogwydd parhaol at bechod. Siwr o fod, mi fydde hi wedi bod y cyntaf i gydnabod pam dwi'n deffro yn y bore ac dwi'n teimlo'n hunanol a dwi ddim yn fodlon wneud hyn a dwi'n ateb braidd yn flin o dro i dro. Pam droi'r amser? Mae'r peth naturiol i fi wneud yw i fod yn hunanol. Y gogwydd yma at bechod, mi fydde hi wedi deall, dwi'n bechadur. O gan mi fydde hi wedi darllen yr Hen Testament, oedd hi'n gyfarwydd o'r salmau, oedd hi'n gyfarwydd o gan Hannah hefyd, ac oedd hi'n gyfarwydd o'r holl beth yma. Felly mi fydde hi wedi deall yr wyf yn bechadur. Hyd yn oed pan yn trio gwella, mi fydde hi'n gweld bod hi'n methu ac yn troi yn ôl at bechod dro ar ôl dro. Ac felly mae Mair yn llawenhau yn y gan yma, bod yr arglwydd nid yn unig wedi ei breintio hi a genedigaeth y Meseia, ond bod na ymddangosiad y gwaredwr wedi dod iddi hi, bod hi wedi cael profiad o'r gwaredwr. Mae hi'n gwybod hwn yw fy iachawdwr. Mae'n ategu eto yn ei chan ei dealltwriaeth adnod 50, a'i dri garedd sydd yn oesoedd ar yr rhai a'i hofnant ef. Chi'n bod, yr oedd Mair yn un a oedd yn ofni'r arglwydd. Hynny yw, oedd hi wedi gweld pwy oedd hi. Oedd hi wedi gweld ei phechod o gymharu a mawredd yr arglwydd. Ac oedd hi'n gwybod mai sanctaidd oedd yr arglwydd, un perffaith oedd e, llawn cariad a thrigaredd. Ac yna oedd hi wedi gweld ei chyflwr isel hi, ei gweiledd hi, ei phechod hi. Ac nawr mae'r rhyfeddod yma, mae Duw wedi dod a mae Duw fy newis i fod yr un sydd yn mynd i roi genedigaeth i'r Meseia, dyna fraint. Ond fwy na hynny, y peth sy'n fwyaf rhyfeddol yw ei fod yn iachawdwr i mi. Gai ofyn ydych chi wedi dod at y man eich bod chi wedi gweld eich angen am waredwr, am achubiaeth, am iachawdwr. Ydych chi erioed wedi dod i'r man hynny lle chi'n gwybod mae angen fy achub arna i. Mae angen rhywbeth arna i. Mae angen rhywbeth i roi pwrpas, mae angen rhywbeth i roi heddwch i mi. Mae angen rhywbeth i roi sicrwydd yna mi, fy mod bod fy enaid yn saff i dragwyddoldeb. Wel, os nad ydych chi gweddiwch o ddiw graslon ac o'r llygaid fy enaid i weld fy angen am waredwr. Dyna'r weddi orau, alle mwyafrif o bobl i weddio yw o ddiw graslon ac o'r llygaid fy enaid i weld fy angen. Dwi'n ddim yn eich gwneud chi'n Cristion. Y cam cyntaf yw hwnna, dyna'r broblem fwyaf, achos unwaith chi wedi gweld eich angen, a fod na dyheuad yna, naturiol yw achos mae gair Duw yn llawn na ddiwydion. Y sawl sy'n dod ato fe, nes bwriad falle'n byth. Felly ni'n gwybod fod y camau hynny yn mynd i ddigwydd. Fe ddowch chi, y cam fwyaf, y pwysicau yw gweld eich angen. Ac os nad ych chi wedi gweld eich angen, yna gweddiwch y byddai Duw yn agor eich llygad i weld eich angen am waredwr, ond oedd Mair wedi weld hi. Oedd hi wedi gweld eich angen am waredwr. Mae hi'n llawenhau yn yr arglwydd fel ei iachawdwr. Wel, gadewch ni symud ymlaen, beth yw'r bendithion yma, bendithion y gwaredwr. Mor rhyfeddol yw genedigaeth unrhyw faban,
a mwy felly genedigaeth mab Duw. Ac i ni'n deall rheswm y llawenhau naturiol yma, y gwir lawenydd sydd yma yw bendithion y gwaredwr i'w chalon hi. Bydde unrhyw Gristion, unrhyw saint sydd yma yn tystio hyn, i'r enaid sydd wedi mynd trwy'r broses o gweld ei gweiledd, i gweld mae pechaduriad ydyn nhw, a gweld goblygiadau pechod, i gweld yr hyn sydd yn heiddiannol i bechod, ac i weld bryntni pechod, y rai sydd yn trwm eu calonau oherwydd ei ogrwydd pechod, i'r reina sydd wedi bod yn llwythog. Y rhai sydd wedi gweld i bod yn golledig ac heb obeth. Gwyd pan i chi'n clywed y newyddion da bod yna waredwr. Dyna i chi eiliad. Allech chi fod fan hyn am flynyddoedd yn eistedd ac yn gwrando ac yn diflasu ar yr un neges tro ar ôl tro. A siwr o fod eich bo chi, os nad ydych chi'n blant i Dduw. Dyna'r sefyllfa sydd â chi, fyddwch chi wedi cael eich magu falle ar eilwyd Gristnogol yn gwrando ar y pregethu ac chi'n gwybod yr holl bethau. Broblem yw chi ddim erioed wedi gweld eich pechod a goblygiadau hynny. Chi'n gwybod mae pechadur i chi, ond chi ddim wedi teimlo eich pechod. Chi ddim wedi gweld beth yw ystyr eich pechod i Dduw ac i'ch tynged eich enaid chi. Chi erioed wedi weld e. Ond dyma beth sy'n digwydd, yr eiliad i chi'n dechrau profi ar gyhoeddiad o bechod. A'r eiliad yma i'r baich mae'n mynd am fwy llwythog ac yn llusgo'r enaid lawr. A'r eiliad i chi'n gweld i chi tu hwnt i obaith, a nad oes lle gyda chi ddisgwyl unrhyw fendithion, ac nad oes lle chi ddisgwyl unrhyw faddeuant, ac chi'n gweld mai di bwrpas yw hyd yn oed trio, achos chi'n gwybod pa mor frwnt i chi yng ngoleuni y sancteiddrwydd yr arglwydd, ac chi'n mynd o ddrwg i waith, ac mae'r baich yn cynyddu ac yn cynyddu, ac chi'n meddwl pa obaith sydd i mi. Wel, pa mae rai felly'n dod, ac yna am y tro cyntaf yn deall y newyddion da, bod yna ffordd iachawdwriaeth i chi. Dyna lawenydd, a dyna ryddhad am y tro cyntaf chi wedi clywed yr Efengyl a'i ddeallu. Chi wedi clywed i falle miloedd o weithiau cynt, ac yn ei ddeall yn eich pen, ond i chi erioed wedi teimlo'ch pechod, ac felly ddim yn gallu gweld rhyfeddod y maddeuant. Os nad ych chi wedi gweld eich pechod, fyddwch chi byth yn gweld pam mae'r pobl mae'n mwynhau canu gymaint. Pam fod Cymru yn wlad y gan, falle chi ddadle? Pam fod Cymru'n enwog am ei chanu? Pan ych chi'n meddwl am y diwygiadau, does dim rhyfeddod bod Cymru yn wlad y gan, achos oedd gyda nhw gymaint i ganu amdano. Yr oedd Cymru am gannoedd o flynyddoedd wedi cael profiad o weld i pechod a gweld i ei ogrwydd. Ac yna, mae yna rhywun wedi dod ac wedi rhoi'r Efengyl iddyn nhw, a newyddion da. Ac yna maen nhw'n dweud, beth? Maddeuant i fi? Ac yna maen nhw'n dweud, fi ar ôl i fi wneud hyn, ar ôl i fi wneud y llall, ar ôl i fi wawdio'r eglwys, ar ôl i fi wneud dirmig o'r Efengyl, bod maddeuant i fi, ac yna maen nhw'n clywed bod yna, ac mae'r baich yn syrthio. Be maen nhw'n wneud? Beth yw'r peth cyntaf maen nhw'n wneud? Maen nhw'n mynd i'r capel a maen nhw'n canu. Nerthu pennau, rai mor fflat ac unrhyw beth, rai mor soniarus ac unrhyw beth, sim lot ots. Maen nhw'n canu, maen nhw'n bloeddio canu. Pam? Maen nhw'n llawenhau bod eu pechod wedi maddau. Dyna chi ryddhad, dyna lawenydd. Chi wedi clywed yr Efengyl llawer i dro, ond dim nes bod chi wedi gweld eich pechod. Ar eiliad chi wedi gweld eich pechod, dyna pryd i chi eisiau roed eich bywyd i'r pethau yma. Mae hwn yn fwy na'r fraint o fod yn fam i'r Iesu. Gwell bod Iesu Grist yn waredwr i Mair nag ei bod hi yn fam i'r Iesu. Nad yw hwnna'n wir? Beth sydd ore? Beth fydd ore gan Mair? Cael ei chofio fel mab Duw, neu bod yr Iesu yn waredwr iddi. Bydde Mair yn dweud hyn, bod yr Iesu yn waredwr i mi. Mae yn fwy o fraint iddi bod Crist yn waredwr iddi nag ei bod hi'n fam i'r Iesu. I dderbyn y sicrwydd bod ei phechod wedi maddau. Dychmygwch chi nawr, cofiwch chi, tiwch gofio'r profiad byddai wedi gael hyd yn oed, pryd bynnag byddai wedi bod yr eiliad bod hi'n gwybod bod ei phechod wedi golchi ffwrdd. Oedd hi'n gwybod y byddai yn atebol ger bron Duw, ond llawen ha fan hyn am yr un oedd ar ddod. Yr un a ddawyd trwy'r Hen Testament, oedd Mair wedi clywed yr Hen Testament. Oedd hi wedi clywed
hyd yn oed yn Genesis, oedd hi wedi clywed Eseia wrthi, oedd hi wedi darllen yr holl bethau yma, ac yr oedd hi'n gwybod fod y Meseia ar ddod. Ac pan y byddai'n dod, y byddai'n achub ei bobl, ac y byddai'n waredwr i'w bobl. Byddai'n gwybod y byddai'r un yma'n berffaith, yn gyfiawn. Y byddai'n un a fyddai'n cyflawni'r ddeddf yn ei lle hi, a fyddai'n cynrychioli hi ger bron y tad, achos gyda chawdwr oedd e'n mynd i fod. Ac y byddai'r tad yn fodlon a'i fywyd. Oedd hi'n gwybod, dyna beth oedd yr Hen Testament sôn amdano. Y byddai'r Iesu, y gwaredwr, y Meseia, mae'r un, a byddai'r tad yn ei anfon. Y byddai'r tad yn fodlon a'i fab, a'i fywyd, a'i aberth, a'i farwolaeth. A byddai'n cymeryd ei chosbi. Llawen ha byddai yn ei hachub o gosbedigaeth am ei phechod. Dyma pam y daeth mwyn bod yn waredwr. Yn Mathew 1, adnod 21, ni'n gwybod hyn, a hi a esgor ar fab, a thia elwi ei enw ef Iesu, mae'r enw wedi cael ei roi iddi. A mae rheswm am hynny, o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Mae'n glir yn diwe. Mi fydde hi di ddeall e bryd ni. O blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Hyd yn oed pechodau Mair. Fod yr un o fydd yn cael ei geni, yn mynd i fod yn waredwr, yn iachawdwr, ac fydd yn gwared ei bobl o'i pechodau. Mae Mair yn llawenhau adnod 48, canes e fe a edrychodd ar weiledd ei wasanaethyddus. Edrychodd arni yn ei chyflwr trienus, cyflwr o bechod. Os oes rhywun yn edrych arnoch chi gyda trigaredd a thosturi, mae'n neud rhywbeth i chi'n diwe. Mae'n rhywbeth sydd yn eich i feddwl, maen nhw'n meddwl amdano, maen nhw'n gwybod pwy ydw i, maen nhw'n meddwl amdano i, ac maen nhw'n mynd i wneud rhywbeth i fe helpu. Os ych chi'n gwybod bod rhywun wedi edrych allan amdano chi, os ych chi wedi mynd i rywle, ac ych chi falle yn estron i'r lle yna, ac mae rhywun i chi yn ei adnabod, ac yr eiliad chi'n gweld nhw'n chwilio amdano chi, ac yn dod ato chi, mae'n golygu rhywbeth i chi. Maen nhw wedi edrych allan amdano chi. Wel, mwy felly fan hyn, mae'r tad yn rhagwyddoldeb wedi edrych allan amdani hi yn ei chyflwr trienus hi, yn ei phechod. Fe gwel Mair yn ei holl bechod, ac eto beth nath yr arglwydd, fydd yn gosod trigaredd iddi. Trigaredd, piti, tosturi, a drai nad oedd yn ei heiddi. A mae Mair yn gwybod hyn. Ac eto fe drychodd arni a fe dosturiodd, fe faddeuwyd ei chamwedd, golchwyd yn llwyr lan, gwybu byddai y gwaredwr yn cyflawni'r hyn oll ar ei chyfer. Gan fod y proffwydi wedi sôn eisoes. Llawen ha na fyddai yr arglwydd yn delio hi fel y bydd yn delio gyda'r digred. Dyma rhan arall o'r fawlgan, mae hi yn llawenhau y bydd yr arglwydd yn delio gyda hi yn wahanol i'r byd. Os ych chi dal yn y byd, dyma fel mae'r arglwydd yn mynd i ddelio gyda chi. Os ych chi'n blentyn i Dduw, dyw e ddim yn mynd i ddigwydd. Adnod 51. E fe a wnaeth gadernid a'i fraich, e fe a wasgarodd yr rhai beilchion y mwriad ei calon, e fe a dynodd i lawr y cedir no'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd yr rhai iselradd. Yr rhai newynog a lanwodd e fe a phethau da, ac e fe anfonodd ymaith yr rhai golidog yn weigion. E fe a gynorthwyodd ei was Israel gan gofio ei drigaredd. Mae'n delio gyda'r balch, ond yn dangos trigaredd at yr rhai isel. Ond ni wnaeth yr arglwydd hyn. Fe dynodd y balch lawr, fe rwystrodd pwrpasau Pharo yn yr Hen Testament, fe ddeliodd â thrigolion Cana, deliodd â'r Philistiaid, ond fe ddarchafodd Moses a Joseph a Dafydd. Ac felly yma eto, fe ddeliodd â Mair yn ei drigaredd. Does dim syndod iddi ganu'r fawlgan yma. Does dim syndod fod Mair yn gweiddi allan, y canu allan, y clodydd yma i'r arglwydd, pan mae'n ystyried ei gweiledd hi, ac eto yr fraint, nid yn unig y fraint corfforol, allech chi ddweud, o fod yn fam, mae hwnna'n rhywbeth hyfryd, gallech chi ddweud, ond mae'n canu fwy o glod fod yr arglwydd yn iachawdwr iddi. Wel, yn olaf, beth yw'r can o fawl ma? Adnod 48. Cynnes e fe a drychodd ar weiledd ei wasanaethyddus o blegyd wele, o hyn allan yr holl genedlaethau am geilwn wynfydedig. Gwyn oedd ei byd. Fel gwyn i'w byd pob un o blant yr arglwydd.
oedd gymaint ganddi i ganu amdano. Chymod beth, mae'r byd yn ystod y tymor yma, yn Nadolig, ond ydyn nhw'n canu lot. Mae lot o ganu, does na. Clybiau nos yn llawn canu byddarol yn dod. Ydych chi'n cerdded lawr strydoedd Caerdydd unrhyw noson o'r wythnos erbyn hyn, ond yn sicr ar y penwythnos, mi fydde'r canu yn fyddarol, ond dwi'n credu fydde'r canu chydig bach yn wahanol i ganu Mair. Sa'n credu ta'r un fath o ganu fydda fe. Mae canu'r byd yn ganu am chwant ac am falchder. Mae e'n ganu sydd yn dyrchafu dyn. Ond mae Mair, mae hi'n canu am ei chyflwr trienus ac am drigaredd ei gwaredwr. Dyna'r gan mae hi'n ei chanu. Nid yn unig yn canu am y fraint a gweld bod yn fam, ond yn fam gwaredwr byd, ond yn canu bod y gwaredwr yn waredwr iddi hi. A gai ofyn, ai dyna yw eich can chi yma heddi? Ai dyna yw beth sydd yn eich cyffroi chi? Yr hyn sydd yn eich symud chi? Yr hyn sydd yn eich llawenhau chi? Yr hyn sydd roi pwrpas i'ch bywyd chi? Fod yr arglwydd Iesu Grist yn waredwr i chi? Ac mae ef yw popeth i chi? Gymaint o ganu heddi am bethau sydd dros dro, sydd ddim yn para. Pethau sydd yn bodloni am gyfnod. Pan mae yna rhywbeth pobl i fod yn llawer amdano, maen nhw'n canu amdano falle, maen nhw'n canu am rhywbeth, maen nhw'n dawnsio ac maen nhw'n hapus. Maen nhw'n deffro yn y bore ac mae'r diflastod yn dod yn ôl. Ac mae'r llawenydd wedi pylu rhywfaint. Falle ddim yn llwyr, ond mae'n sicr ar ôl wythnos. Mae'n pylu. Ond mae Mair yn canu am fater sydd yn peri llawenydd hyd dragwyddoldeb. Dwi'n chanu hi ddim yn mynd i leihau. Mae'r achos o lawenydd ac o fawl yn mynd i gynyddu. Wrth gwrs, mi fydda hi y cyntaf i gydnabod bod yna cyfnodau anodd yn ei bywyd, cyfnodau o dristwch, ond mae llawenydd, y Cristion llawenydd, yr un sydd wedi profi bod yr arglwydd yn waredwr iddo, mae'r llawenydd yma yn codi uwch ben y tristwch. Bod y tristwch dal yna. Dydy'r Cristion ddim yn mynd i fyw bywyd heb dristwch, heb dreialon, heb problemau, ond y gwahaniaeth yw mae ei lawenydd ef yn achos o gan ac o fawl trwy gydol ei fywydau, ac yna'n ganol dagrau, yn ganol poen a baich a phroblemau. A mae'n debyg iawn i'r hyn mae Paul yn ei ddweud yn Rufeiniaid 8, adnod 35 ymlaen. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Dyna be fyddwn ni'n dychmygu, fydda Mair wedi gallu ddweud. Yn ei chan fydda wedi gallu ychwanegu fe mewn fe pennill arall i'w chan hi. Mi fydda hi wedi gallu dweud, pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? A'i gorthrymder? Bydda hi'n dweud, nac e'n sicr. Neu ing, neu ymlyd, neu newyn, neu noethni, neu yn bydrwydd, neu gleddyf. Beth os daw'r cleddyf? Oeddi hwnna'n mynd i wahanu ni oddi wrth gariad Crist, fy ngwaredwr, fy iachawdwr. Dwi'n credu fydda Mair wedi dweud, does dim gobeith. Mor boenus, mor frawychus fydd y profiad, dwi ddim yn mynd i fy gwahanu fi oddi wrth gariad Crist. Mae gen i achos i lawenhau, hyd yn oed pan dwi'n gwynebu'r cleddyf. A dod 36, megis y mae yn ysgrifenedig, dy fwy'n dir ydys yn ein lladd ni ar hyd y dydd, cyfrifwyd ni fel defaid i'r lladdfa, eithir yn y pethau hyn oll, ydym yn fwy na'ch yn cwerwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Canes y mae yn ddiogel gennyf, na all, nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, nac uchder, na dymder, nac un creadur arall, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Fyswn ni'n tybio fydda Mair wedi ymuno gyda Paul yn dyrchafu Crist, yr un sydd ar fi'n cael ei eni. Mae hwn yn waredwr i mi. Mae e'n gan am gadernid yr Efengil, cadernid gwybodaeth o faddeuant pechodau. Dyna chi gadernid sydd gan unrhyw un fan hyn sydd yn Gristion. Maen nhw'n gallu mynd trwy'r drws ar ddiwedd yr oedfa, mewn i'r car neu croes i'r lôn, gyda'r cadernid mae fy mhechod wedi ei maddau'n llwyr. Ond yw'r byd ddim yn gallu canu hwnna. Maen nhw'n canu am rhywbeth arall. Maen nhw'n canu am bethau brwnt ac am bethau anfoesol. Ond dyn nhw ddim yn gallu cael heddwch o hynny. Ond mae'r Cristion yn gallu gadael unrhyw oedfa, unrhyw ddydd, ac yn mynd
mynd i'r car, a croesi'r lôn, ac yn mynd i weld y meddyg, neu beth bynnag yw'r achlysur, yn gwybod y mae fy mhechod wedi maddau, beth bynnag a ddaw, y mae gen i achos i lawenhau ac i ganu clodydd yr arglwydd. Y mae yn gan am heddwch cydwybod. A ydy'r byd yn gallu dweud y mae fy nghydwybod yn glir? Nag yw'n. Does dim cydwybod glir dyn nhw. Bob dydd maen nhw'n deffro y mae cydwybod yna ac maen nhw'n trio redeg i ffwrdd ono fe ac mae'r eirogrwydd fel cyllell yn mynd i mewn i colonnau nhw a maen nhw'n trio lleddfu fe trwy'r amser trwy'r ei mwy o bechodau. Ond mae'r Cristion yn gwybod, dwi'n gwybod fy mod i wedi pechu, ond y mae Crist wedi maddau'r cyfan ac y mae cydwybod glir ganddo. Y mae'n gan o lawenydd bod Duw yn dad iddi. Adnod 53, y rhai newynog a lanwodd e fe a phethau da, ac e fe anfonodd ymlith ymaith y rhai golidog yn weigion, ond y rhai newynog, y rhai isa, y rhai sydd wedi gweld i pechod, mae nhw'n cael eu llenwi a phethau da. Dyna chi'w gwahaniaeth. Y cyfoethog yn cael eu hanfon ymaith yn waglaw, ond y saint, y tlawd, y rhai anghennus, y rhai pechadurus, y rhai sydd wedi gweld i pechod, a maen nhw'n derbyn pethau da o lawer arglwydd. Dyna pam y Mair yn canu. Mae'n canu achos mae hi wedi derbyn pethau da o law yr arglwydd. Ydych chi'n canu fel Mair? Neu a yw eich can fel y byd am bethau sydd dros dro, pethau gwag, wrth ddod at Grist, wrth edrych arno yn yr addewidion i'r proffwydi, wrth chi'n darllen y proffwydi a'r addewidion, wrth edrych arno yn yr addewid i Mair. Chi'n bod wrth i chi ddod at Grist, wrth i chi edrych arno yn ei breseb. Wrth i chi weld Crist yn ei breseb yn cysgu cyn daw Herod a'r gleddyf yn ei glin ar ei glin, a chyn daw'r groes, wrth i chi edrych ar yr hanes yma, a chi'n gweld Crist yn y preseb yna fel baban bach, a chi'n gwybod fod y cleddyf ar fi'n dod, a chi'n gwybod y groes ar fi'n dod, ond yna wrth i chi edrych ar Grist ar y groes, yn dioddef yn ein lle ni. Felly wrth i chi edrych ar yr holl gyfanwaith, y proffwydi, wrth chi edrych ar beth mae Mair yn ei ddweud, wrth chi edrych ar yr hanes ar Iesu yn y preseb, wrth chi edrych ar ei fywyd, wrth chi edrych ar y groes, wrth chi edrych ar ein oll, beth ydych chi fod i wneud? Dewch yn edifeiriol. Sylweddolwch, mae chi anfonodd Crist i'r groes, eich pechod chi. Cyffeswch eich pechod a chredwch ei fod wedi cymryd eich cosb yn eich lle. Yna, chi'n gwybod beth fydd yn digwydd? Fe fydd na gan yn eich enaid. O, dyna newid. Mae'n anhygol. Mae newid yn digwydd. A be fydd yn fwy anhygol i chi, fel dwi wedi clywed un fan hyn roi tystiolaeth blynyddoedd yn ôl, ddim i henwyddi, ond cofio clywed y tystiolaeth yma yn sôn am canu emynau am flynyddoedd ac yna'n dod i gredu ar canu wedyn yn newid. Dwi'n deall am beth dwi'n canu, dwi'n cytuno â beth dwi'n canu, a dwi eisiau canu mwy, a dwi'n dyrchafu enw'r ar arglwydd, goriwch pob enw arall. O, dyna beth mae Cristion yn wneud. Yr eiliad i chi wedi gweld eich pechod, ac yna'n gweld bod mae ddeiant i chi hyd yn oed, yna fe fyddwch chi'n canu. Fe fyddwch chi'n canu soprano, alto, tenor, falle byddwch chi'n canu bas, falle byddwch chi'n canu dim un o'r ein arwle yn y canol, falle bydd yn gwbl fflat, a bydd e ddim byd tebyg i ganio. Chos beth, does dim ots nag os na. A fi dim ots da chi, os byddwch chi'n taro'r nodyn yn iawn neu ffeidio, achos yr eiliad y byddwch chi yn dod. A fi dim ots da chi bod eich ffrindiau chi'n eich gweld chi, neu'ch teulu yn eich gweld chi, a bod cywilydd gynt arnoch chi, bod chi'n cael eich gweld yn y capel, yn canu. Ond nawr, pan ddowch chi, fel Mair, i weld bod hwn yn iachawdwr i chi, fe fyddwch chi yn canu, mawl gan anhygol. Ac fe fyddwch chi'n canu hi am dragwyddoldeb. Hyd yn oed pan fydd pethau'n anodd. Pan ddaw trealon ar eich traws chi. Fe fydd gwaredwr ganddo chi, yn eich cadw chi, ac yn eich nerthu chi, ac yn rhoi pethau da angenrheidiol i'ch helpu chi. Ac yna fe fydd yn eich arwen chi, ato ef ei hun yn rhagwyddoldeb. Dyna beth oedd Mair yn ei wybod. A dyna pham mae hi'n canu y fath gan. Wel, tybed be fydd eich canu chi fel ymhen ychydig bach. A fyddwch chi yn ymuno yn y gan, neu a ydych chi dal i ysu am fynd gytre a gwrando ar y radio, a rhyw ganeuon pop gwirion,
gyda'i geiriau anfoesol, llawn rhegfeydd, llawn pob math o bethau. Ac yn meddwl mai dyna yw ystyr y Nadolig. Neu a newch chi ymuno yn y canu'r clodydd am y gwaredwr, oherwydd ei fod yn waredwr i chi, ei fod wedi maddau eich pechod ac wedi rhoi bywyd tragwyddol i chi. A dywedodd Mair, mae fy enaid yn mawrhau'r arglwydd, am hysbryd a lawenychodd yn niw fy iachawdwr. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am iachawdwr y proffwydi gynt, am iachawdwr Mair, am iachawdwr yr apostolion, am iachawdwr yr rheini yn hanes ein gwlad ni, y pregethwyr enwog, y rhai yn y cynulleidfaoedd, y rhai oedd yn canu dy glodydd o sil i sil a thrwy gydol yr wythnos. Ac yna i ni fan hyn, i ni yn gweddio Dduw y byddwn ni gyd yn cael y sicrwydd hynny, fod yr Iesu yn waredwr i ni, ac y byddwn ni yn ymuno yn y gan yma, yn y gan o ddyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist, goriwch pob enw arall. Te'r gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn ein oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn Carol rhif 15. Carol rhif 15 heddiw, llawenychw na foed neb yn drist mewn carolau seiniwn foliant Iesu Grist. Carol rhif 15 gyn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.